Neymar da Silva Santos, tata di Neymar Junior, a declara awe cu el a ricibi 40 miyon euro di Barcelona como comision pa e transfer di su yiu. E tata a bisa cu na 2011 el a ricibi 10 miyon euro pa sigura cu Neymar ta bay Barcelona. Mi no tin miedo di enfrenta prensa brasileño of spaño. Loke mi kier pa laga Neymar na paz asina e por concentra pa e por hunga un bon mundial. E programa di boxeo amateur organisa pa Arubox Dia di Betico tabata exitoso. Un bon publico a yega Centro Deportivo Betico Croes pa presencia e peleanan. E prome pelea, Yag Inocencia ta gana Brian Dorotal. Romeo Frances ta gana Hirson Felipa. Jonathan Mercy ta derota Shakir Maduro. Javier Fernandez ta gana Steve Rodriguez. Arvin Solonier sin problema ta gana Edmar Winterdal. Jeremiah Dijkhoff ta gana Jody Frans. Herbert Sicha ku viktoria riba Marvin Silvania. Loy Hens di Kòrsou ta gana Jeto Senfleur di Aruba. E dama korosoleño Natalie Eugenia ta derotá Darinda Gavida di Aruba i Ali Hudson di Aruba ta gana Trustin Winkler di Boneiru. Arubox a keda satisfecho ku e anochi a bai. Mi kontentu pasobra tabatin yin di aktividat aki aya, anto nos no a pensa ku prensanan òf e públiko lo tabata asina grandi. Na San Nicolas nos a bende 60% di e ticketnan pre-sale na Gallo Rojo. E otronan na Manuelitos tambe bai bon. I Centro Deportivo Betico Croes a yena basta bon i ku 11 pelea total. Ke men tòg bo ta mira ku e amantenan di bokseo mas grandi ta pa Ribrug? Sí, pasobra djeinan el a nase tambe. Bo ta wak tur e legendarionan ku tabata bòks ántes, nan a bin wak e huventut awor krese den bòkseo. Bo a mira den e tur e peleanan ku ta tin hóbennan ku bisa, ey, esakinan tin hóbennan ku bon futuro den e bòkseo, si nan sigui? Si nan sigui si tin un bon futuro, pero tur bo ta repará un di dos rond nan a kuminsá kansa. Dus nan programa di endurance di di kurason esta mas largu. Dus ègt un bo tin ku kuminsá un kaminda ne tur kos. Baru box mes mirando e éksito di Dia di Betico lo bai sigui traha pa pone mas pelea i enkurashá e hóbennan pa train mas duru? E idea ta pa e. Introduci tur e clubnan pa organisa algo den nan bario. Dus cada luna asina nos pasa diferente bario. So nos tin un trailer cu tin ring den dje. Just hiba e trailer y arma e ring y un cinco o seis pelea mas pa bario ta bon. Y entrada lo ta por nada e ora ey. Pero e programa di Arubox mes lo continua cu ta riba papel? Lo continua cu cuatro internacional. E proximo ta 26 di april. Despues augustus, despues december. Esun di april lo tin boxdonan dje foun bia mas? Si, lo nos ta invita esunnan cerca dje aki bandanan pa motibo di gasto, porque nos ta pensa Colombia, Venezuela, Curaçao, Bonaire ainda, Sint Maarten. Si. E pelea di damanan a resulta exitoso e anochi? E tabata echt un pelea di mucho muhernan, por exemplo, nan ta bringa pa un gai, man nan ta bay pa lo. Esey wanta dos roncha so, so esey bay. Cuatro ronchi di dos minuut, lo bay dos ronchi so. Si, dus e mucha muher di Kòrsou a gana ku yama. Pero e tabata un atrakshon. Si, Nathalie a gana e pelea ei. Te parti nan bos ta keda trese mas mas atrakshon. Mas mas damas tambe den pelea tambe. Nos tin hopi damas ta train rond, so mi ta bai e gym nan i wak nan tin hopi hopi damas. Bon, nos tin duna tòg un pabien na Arubox ku e pelea nan a kuminsá kasi na e ora stipulá. Tin poko foutnan chikitu ku mi ta kere ku tempu nan lo drecha nan.